Yuk, kita tepuk tangan bareng-bareng lagi, yuk. Duh, selamat malam. Marhabibi salam. Mèlè sè gimma nè kèra-kèra? Marhabibi salam, duh selamat malam. Sè gimma? Selamat malam, ghi. Ghi lakar malem mangkèn ta' sèyang. Duh selamat malam, dâ' kamantan anyar. Toju' kuwâdâ asandhing dâmar. Rama èbuna pon padâ bhunga. Barangkali Bapak Sadili mau gabus bareng, atau mungkin Ibu Nor ngèrèng. Fakulti habibi tafadhal huna, tasila sujuni wala tasiga. Faqala li ini ahbal ida, alaina al-hasan wa alaina dawam. Marhabibi salam. Kaulâ mangkèn ma'lè lebbi semangat lagi manabi musik amonyè dhèt-dhèt, tepuk tangan du kalè, ghi. Pabhâreng sareng musik, ghi. Siap, ra-kèra, ghi? Siap. Nèka ibu sè kodhung marun nèka cè' semangaddhâ nèka. Ibu pasèra nèka? Ibu pasèra? Bu Su. Bu Su, ghi. Tepuk tangannya buat Bu Su. Kali ini saya minta kerjasamanya, kita tepuk tangan, ikuti irama, ghi. Marhabibi salam. Manabi Bu Su ali-ghuli sareng sèran nèka. Marhabibi salam. Duh, selamat malam. Manabi Bapak Sadili sareng Ibu Nur sè gimma nèka? Karna sè ngonjhâng dân kaulâ nèka Gus Inong, manabi sareng tuan rumah kaulâ ghi' ta' kennal nèka. Ghi' sibuk, ghi. Marhabibi salam, duh selamat malam. Kaulâ mangkèn anu nèka ngajhâghâ Bu Su nèka. Cora' lemmes Bu Su nèka. Marhabibi salam, duh selamat malam, dâ' kamantan anyar. Toju' kuwâdâ asandhing dâmar, rama èbuna pon padâ bhunga. Setuju manabi Bu Su ajogèt, ghi? Nèka èpakon maddhek Bu Su nèka. Fakulti habibi tafadhal huna, tasila sujuni wala tasiga. Faqala li ini aghfal ida, alaina al-hasan wa alaina dawam. Marhabibi salam. Kaulâ mondhut Bu Su nèka maddhek dâ' kènto, ta' osa jogèt, kaulâ aparènga kenang-kenangan dâ' Ibu Su. Oke. Manabi kaulâ ngajhâk ajogèt, kaulâ cangkolang dâ' Bu Su tanggi. La seppo ngèrèng dâ' kènto Bu Su. Manabi cocok, ghi. Ketik rek spasi jodoh, ghi. Bu Su, manabi ta' osa jogèt, manabi maghuli bâu sakonè' bhâi bisa, ghi, Bu Su. Bisa, ghi. Bâdâ pessen nèka kenang-kenangan spesial dâri kaulâ nèka. Siap, ra-kèra? Siap, ca'èpon. Èparèngana conto, ghi. Enten ghâmpang nèka. Duh, selamat malam. Nyaman tek-ngotek manabi Bu Su nèka. Coba, ghi. Duh, selamat malam. Marhabibi salam. Duh, selamat malam. Nèka kenang-kenangan buat Ibu Su nèka. Terima kasih, Bu Su. Duh, selamat malam, dâ' ka mantan anyar. Toju' kowadhi asandhing damar, rama ebuna pon padâ bhunga. El Madinah. Yuk, semuanya tepuk tangan bareng-bareng, yuk. Fakulti habibi tafadhal huna, tasila sujuni wala tasiga. Faqala li inni akhafal ida, alaina al-hasan wa alaina dawam. Marhabibi salam. Wa huwa laisa ya'lam. Qulti ya ahlan wa sahlan, tibuna wal am. Ahlan, ahlan ya habibi, qultina ta'lam. Sambil joget bisa. Oh, Bapak Sadili nih kaki. Fakulti habibi tafadhal huna, tasila sujuni wala tasiga. Faqala li inni akhafal ida, alaina al-hasan wa alaina dawam. Marhabibi salam. Duh, selamat malam, dâ' ka mantan anyar. Toju' kowadhi asandhing damar, rama ebuna pon padâ bhunga. Bapak Sadili. Ya, saya ucapkan terima kasih banyak buat Bapak Sadili dan Ibu Nur dan juga Bu Su.